Felly y gêm yma sydd lawr ar cae rhif 1 ar y foment. Ysgol uwchradd Casnewydd yn erbyn Ysgol Gyfun Bro Morgannwg yn rownd go gynderfynol y cwpan. A mae cyfle dod yn gynnar fan hyn i Casnewydd. Yn nesau at y llinell, ydy hwnna mynd i fod yn cais cosp a carden melyn? Ydy, na beth yw'r galwad gan y ddyfarnwr. Wedi bwrw y bêl mlaen yn ffwriadol fyna. Cais gosb, 7 pwynt ddim yn y blaen mae Ysgol Casnewydd. Ddechreuad perffaith i'r boi sy'n yn yr air. Casnewydd gyda cyfle arall fan hyn. Os mae Bro Morgannwg ddim yn gwylio allan. A oes cais arall yn mynd i ddod yn syth. A na ni, cais arall i Casnewydd. Ddim y dechreuad da i Bro Morgannwg. Y dechreuad perffaith i Casnewydd. Y drosiad i ddilyn fan hyn. A na ni, y trosiad yn llwyddiannus 14 pwynt i ddim. Casnewydd yn edrych i mynd trwyddo i rownd gynderfynol y cwpan. Ac ar fin ail ddechrau'r gêm yma. Y lawr yn Boncana. Bro Morgannwg yn ennill y bêl y tro yma. Edrych i ddod nôl mewn y gêm. Dim llawer opsiynau sy'n ôl ar ochr dywyll fydd rhaid mynd. Wedi cymryd un dim mlaen, ond na. Dros yr yslys mae'r bêl yn mynd. Cymru'n gyflym maen nhw'n wneud. Moyn chwarae. Moyn sgor y fwy o ceisiau. A dyma'r cyfle. Mae Casnewydd yn aros wedi bod yn aros am. Ond y pêl wedi mynd ar y llawr ar ôl y dadlwytho yna. Dwylo dda gan Bro Morgannwg. Tacl wedi cael ei wneud, ond na, cic gosb fydd am tacl uchel. Y dyfarnwr ddim yn apus efo Bro Morgannwg yn cymryd gyflym fanna. Unwaith eto allan i'r asgell maen nhw'n gwneud. Dal ar ei drad. Y bwlch wedi agor lan. Cyfle i Bro Morgannwg fan hyn. Ond un pas yn ormod. Un dadlwytho yn ormod. A cyfle unwaith yn ragor i Casnewydd. Traed siarp a cyflym fanna. Yn anffodus. Y no-look pass ddim wedi gweithio fyna. Felly fe fydd yn sgrym i Ysgol Bro Morgannwg. Sgrym cynta'r gêm. Felly can weld sut bydd y doi pac yn chwarae yn erbyn ei gilydd yn y sgrym yma.
Edrych falle bod Casnewydd wedi dwy'n y bel o sgrym fan hyn. Y pŵer yn dangos gan Casnewydd. Dwylo cyflym fan hyn nawr. Gan Bechgyn yn air. Ond cyfle da wedi mynd i wastraff. Digon posib os bydde wedi dala hwnna bydde mewn yn y cornel yn anffodus i Casnewydd. Dim hynny fydd i. Felly fe fydd yn taflad mewn o'r llinell i Bro Morgannwg. Y cic yn dod mewn. Bro Morgannwg yn cwrso ond na. Casnewydd yn neud yn dda fyna. A mae digon... Os gan Casnewydd y goesau cyrraedd yn y cornel fan hyn. A mae yn cais gwych. Allan o ddim byd i Casnewydd. Casnewydd 19. Bro Morgannwg dim. Tro yma, cic ddim yn llwyddiannus. Ond Casnewydd yn edrych yn gyfyrddus yn y blaen fan hyn. 19 pwynt o wahaniaeth. Tipyn o waith o flan Bro Morgannwg fan hyn. Os am cyrraedd rhwng gynderfynol y gwpan. Angen sgôr ar Bro Morgannwg cyn yr hamner. Cic enfawr. Lawr y cae. Y cwrs yn dod o'r ddau dîm. Ond anffodus wedi methu y tacl cynta. Bach o llanas fyna. Ond y dyfarnwr yn rhoi cic gosb i Casnewydd. Bro Morgannwg ddim yn rhyddhau'r bêl yn y dacl. Bron y bod yn hanner amser nawr. Cic yn dod i mewn. Lawr y cae. Pwy sy'n cwrsau? Cic enfawr lawr y cae sydd wedi mynd os yr Yslys. A dyna'r hanner amser. Dyfarnwr wedi chwythu chwiban. Felly sgôr ar yr hanner yw Ysgol uwchradd Casnewydd 19. Ysgol Bro Morgannwg dim. Felly Casnewydd yn ail ddechrau'r gêm yma yn yr hael hanner. Mantes yn cael ei chwarae gan y dyfarnwr am taro'r bêl ymlaen.
Bydd angen dechreuad da nawr ar Ysgol Bro Morgannwg os am mynd trwy i'r row nesaf y cwpan. Cyfle fan hyn nawr i Casnewydd, y rhif 5. A o siclfymder gyda fe. Oes, cais arall i Casnewydd. Mynd ar sgôr i 24 pwynt i ddim. Y trosiad nawr i ddilyn. Trosiad llwyddiannus fyna gan Ysgol Casnewydd. Mynd ar sgôr i 26 pwynt i ddim. Felly fi fydd Casnewydd yn ail ddechrau fan hyn nawr. Lan yn uchel mae'n mynd, wedi cael ei bwrw ymlaen gan Bro Morgannwg. Lledu'r bêl mae Casnewydd yn gwneud nawr. Oes, cais arall yn dod fan hyn, oes. Cais arall i Casnewydd o dan y pist. A dyna yw diwedd y gêm falle. 32 pwynt i ddim. 31 pwynt i ddim yn y blaen nawr i Casnewydd. Efo tua 5 munud i fynd o'r gêm. Mae'n tipyn i holi i Bro Morgannwg ddod nôl mewn i'r gêm yma nawr. Y trosiad wedi cael ei drosi'n llwyddiannus. A'r sgôr yn 33 i dim i Ysgol Gyfun Casnewydd. Bro Morgannwg chwilio am y pwyntiau cyntaf. Cicio'r bêl i ffwrdd. Cyfle fan hyn am rediad bydd hwn. Ond na, tacl gwych yn amddiffynol. A'n edrych, ond na, mae dyfanwr ddim yn apus bod yr chwaraewr heb ryddhau o'r tacl. Felly cic-os fydd i Ysgol Bro Morgannwg fan hyn. Nawr i'r cyfle. A yw Bro Morgannwg mewn yn y corner fan hyn. Ydyn, cais cyntaf y gêm i Bro Morgannwg yn y cornel. Y trosiad yn cael ei gymryd gyflym. Ond yn anffodus y Bro Morgannwg, dim llwyddiant tro yma. Felly fe fydd y sgôr yn aros yn 33 pwynt i 5 i Casnewydd. A yw i ry hwyr i Bro Morgannwg fan hyn. Neu a oes tudalen arall i'r stori yma. Bro Morgannwg fe fydd yn ail ddechrau pethau fan hyn nawr. Ar ôl y cais. Uchel mae'n mynd. Casnewydd o dan y bêl ac yn ennill i nôl yn llwyddiannus. Lledu maen nhw'n edrych i wneud unwaith eto. Ond darlwythiad ffantastig gan Casnewydd fyna. Cyfle un ar dwylo gwych gan Casnewydd. Y pêl wedi cael ei dwyn, ond na, y dyfarnwr unwaith eto ddim yn apus. Ac yn dod nôl am cic-gosb i Casnewydd ac i'r bechgyn yn yr air. Felly, cic i'r gornel mae'n edrych. Ddim wedi gweld llawer o reina heddi. Dod ar Casnewydd mewn i hanner Bro Morgannwg. Y bêl wedi mynd mlaen yn yr llinell gan Casnewydd, felly cyfle i Bro Morgannwg fan hyn.
Tamau bach o sgiliau yn cael ei ddangos fyna. O na, y pel yn mynd syth dros yr Yslys. A fi fydd Casnewydd yn gael yr cyfle am llinell arall. Pennau Bro Morgannwg yn dechrau cwympo nawr. Tipyn o tasg o flaen o Sam ennill y gêm yma. Ond mae dyfan o'r unwaith eto. Yn rhoi chwiban yn ei gig. A fi fydd yn sgrym i Bro Morgannwg. Sgrym pwerus gan Gasnewydd. Ydyn nhw wedi dwy'n y bêl? Nadyn. Bro Morgannwg dal efo'r bêl. Y bwlch wedi cael ei agor a fe fydd y gais arall i Bro Morgannwg. A yw i ry hwyr? Neu oes cyfle gan Bro Morgannwg i ddod nôl mewn i'r gêm yma. Y trosiad wedi cymryd yn syth ac yn llwyddiannus, felly sgôr 33-20 i Ysgol Casnewydd. Cymryd y gic yn gyflym. Dim amser i gwastraffu gan Bro Morgannwg o Sam cyrraedd y rown gynderfynol. Ond na yw Casnewydd mewn am cais arall fan hyn. Y rhif 3. Rediad syfrdanol ac mewn am cais sydd yn sicrhau lle Casnewydd yn rownd gynderfynol y cwpan. A'r cic ola. Sgôr derfynol yn y rownd yr 8 ola fan hyn. Ysgol Casnewydd 40, Ysgol Bro Morgannwg 20.